ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, makatipun ta ngeni kaniting kaurasan, ban maus king kekatamung patulunan, ing nuan a apostol ning Ginu, Santiago, king keyang pamamilatan. Idaun ta la ngeni king Ginung Dios ding kekatamung sarili at ding kekatamung kapagnasan. Aku. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangamenatbus kaku, sisian kung mangapagbit kilan masakit king lub ku, ing sablang depat ku. Uling ika Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe, ing e na miyuman paliwas mangamikasala keka. Nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampon lisian kung irayi sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu na ku man magkumpisal ampon tuntunan ku ing utus at parusa ning Padreng kalili mu. Ing sablang kasalanan a depat ku, ibat king aldo ngeni, iyawad kung patawad keka, layun naman maniwala kung masakit, ing e mu ku salanan patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita. Munta kayu, munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Alagad pinili na apostol, gewa na la, masanting a balita, penaral na, panaral da, sablang bansa gawan da lang alagad ning Ginu ra, ning sinubling mebie Ginu ra. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Pamuklat a panalangin. Dios a Ginu mi, alang anggang pakalulu mu, nune mu pu king kasaupan mu, ala keng arapat nanu man, at ala namang kaulian a masanting ing dapat mi. Ban king upaya niting nobena a pagnasan ming daptan, makaibie ligaya keka at king kaluguran mung apostol at kekaming patulunan. At nung kaninu mi pikakautangan ing kasalpantayanan at ing pamanyamba keka, e mu sa papansingan kalugud-lugud a Ginu, ing beyatan nang kekaming pamikasala, a ngeni sisisian mi namang mataktak, at king mitmung kababan lub, ipatawad mu kekami, Ginu, ing anggang pikasalanan mi. Aduan mi iti alang-alang king lua nang kalugud-lugud ning malinis mung Indu, at alang-alang king martiryong dikilanan ning patulunan ming apostol Santiago, layun na pangaintuliran mi sanang samban da ka at purian, kambe na king ligayang alang kapupusan karing banua. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O binang tapat a disipulu ning Dibinung Maestrong Jesus, a birian nang piniling metung karing mumuna nang asyas ning keyang banal a iglesia. O Ibpa at pintakasi ding bininyagan, miparangalan ka sa karing sablang karinan, misaplala ka sana karing maldang tau, antimong bantug dang patulunan. Matula kami kekang patulunan, king nulaman karing karinan keti king yatu, ding kekang deboto. Ayan da ka at darauluan karing makamal mung relikya. Ipagamu-amu ming aduan, pagkalaman mu kami, ditmu naman king pangaintuliran dang tinggap ding e pabilang mung deboto. Palsintan da ka kagum dareting kekang talasuyu, gagalangan da ka, mangapagnasan ming ibulalag king mabilug a yatu ing mayubu mung kalam at ing maligaya mung lagyu. King kekang saup, patibayan mu sana ing lub mi, malugud ming patulunan, king nuan a kasalpantayanan at takut ning Dios. At pakiabutan mu sa king mayupayang Ginung Dios ing ipagkalub na kekami, ing kalam a aduan mi king kekang kapamilatan kaniting novena, nung makaligaya keya at makakayap karing kaladua mi't katawan. Amen. King ditak a penandit ning katahimikan, kekatamu lang aduan ding sarili tamung kapagnasan. Manatili tamu pung makatalakad at matingid makiramdam king mayap a balita. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang milalapit na ing panaun ning pamaitas kaya, i Jesus birian nang minarap papunta Jerusalem, at peparala yang tubud a muna kaya. Deti linakad la at makauna lang minta king metung a baryo ning Samaria, ban isadya ring sabla para king panyatang na. Dapot ding tau karin, e re buring tanggapan, uling ikit dang papunta ya Jerusalem. Panakit da kaniti ri Santiago at i Juan a alagad na. Ngarang sinabi, Ginu, buri mung pamarius mi la ban ing Dios panuwaran na lang api ibat banua, balang mangasintang ding taung dete? Dapot i Jesus, belik da na la't inamanuan, saka no tinaglus king aliwang baryo. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu king ditak a penandit, mipnung katahimikan tamung migunam king amanu ning Ginu. Siklaud tamu pu. O matatag a talapanlualu ning kasalpantayanan at malugud nang patulunan ning balen Betis, Santiago Apostol, ika ing meyaus anak ning duldul, lagyung binye na keka ning Dibinung Maestro, pauli ning pali na ning lugud mu. Anting aping milalablab, ba mung tampusan ing maling kasalpantayanan, at layun aslagan king masala nang tindag ning banal a ebanghelyo. Pakiabut mu sana kekami ing saup mu ban keta, antimo ika, tuparan mi ing katungkulan ming mikalat king ebanghelyo a penibala na keka ning Ginu. Ikami mu naman sana, maging matampa kaming mayaus tune at matapat a bininyagan, ban ding upayang king aldo ning pamanukum, mabie karing king kabilangan da ring talatuki mu't talasuyu. Makanyan mu naman, ipanigapu ming aduan keka, para king sablang bininyagan, lalu na para karing pakanlung keka antimong maldang patulunan keti sulip. Papatanitilyan mu king karatunan ding kekang kaladua't katawan. Magwagi la sana karing anggang kasalang da at king lusuk a ikaligaya ning Dios at ikaligaya mu naman, layun keng mangaintulid makabie keka king kayarian banua. Amen. Talakad tamu pu. O Nuan a Santiago, mipnung kaligayan king bansang Espanya, at niting balayan king bie mi't kamatayan, ika pung aligan malunus mantabe kekeng patulunan. Tulid at tampa ning kekeng tetagan, keka peniwala na ganap a tepangan, king ba mung arapat Espanya yanangan, maging kayarian ning kasalpantayanan. King ban nang ablasan ing pagal mu't puyat, ibat Jerusalem meko yang linakad, Emperatris banua, indung lusuk wagas, ban na kang dalawan Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal a pangabantug mu, ika ing minuna karing kayabe mu. Apostol miraun lubus king buntuk mu, kildas nang pataram uli na pin Kristo. King kaba ning bie mi ing kekang amasdan, balayan ning Betis, keka yang lingapan. Kaniti nang balen, sariling dangalan, ing binye mu keya bokasyon lang dakal. Ligaya king Ibpa, kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king bie't kamatayan, ika pung aligan, malunus mantabe't kekeng patulunan. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan, pakamalan ming patulunan, inya sa't ngeni parangalan da ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. O Nuan a Santiago, mangaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ipanalangin mu kami, o Nuan a Santiago. Ba ming apaintuliran na bangnan ing pengaku ning Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios, uli ning pakalulu mu, binye meng talapamilatan ing Nuan a Apostol Santiago, ali mu ning kayarian Espanya, nune pati na keni king Betis, ing balen ming sinta. King keyang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a ume nang dumpa. Ipanigapu mi sa pu keka, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ing ayabut ming nabangnan ing tune katahimikan a alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. O Santiago, patulunan mi, balen Betis ipanigapu mi, patatagan mung kasalpantayanan mi, saup mu ibie sa kekami. King bie at kamatayan, ikang aligan santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke daralan, king bie at kamatayan, ikang aligan santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke daralan. Ibpa, rakat anak mu ke ngan, king bie mi metung kang panaligan, ibat banua keka la sanang balikdan, anak mung tutung kaluguran. King bie at kamatayan, ikang aligad santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, Pang Jesus mu ke daralan, king bie at kamatayan, ikang aligad santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, Pang Jesus mu ke daralan. Santiago, Santiago. Ing bendisyun ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu, mantabe parati kekatamu kapilan man. Amen. The harvest is plenty, but the laborers are few. Ask the Master of the harvest for more laborers. In the seminary, we learn to live as disciples, sharing the journey with one another. Together, we are led closer to Christ. We journey together in deepening our relationship with the Master. And in seeking truth. We form our minds in faith and reason through reading, studying, and reflecting on the realities of life around us. Our learning fuels our mission in serving others and bringing them closer to Christ. We encounter the Master along the journey. This journey of formation shapes us as disciples in Christ. However, However, formation requires the support of the community, especially yours. The life and journey of seminarians are made possible through the prayers and generosity of people like you. Through your support, seminarians receive holistic formation and quality education that prepare them to serve the Church. Support us as we listen and learn at the foot of the Master. The harvest is plenty, but the laborers are few. Ask the Master of the harvest for more laborers. In the seminary, we learn to live as disciples, sharing the journey with one another. Together, we are led closer to Christ. We journey together in deepening our relationship with the Master. And in seeking truth. We form our minds in faith and reason through reading, studying, and reflecting on the realities of life around us. Our learning fuels our mission in serving others and bringing them closer to Christ. We encounter the Master along the journey. This journey of formation shapes us as disciples in Christ. However, formation requires the support of the community, especially yours. The life and journey of seminarians are made possible through the prayers and generosity of people like you. Through your support, seminarians receive holistic formation and quality education that prepare them to serve the church. Support us as we listen and learn at the foot of the Master. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Atyu tana pu king kadua nang aldo ning kekatang pamagnovena para king solemnidad ning kekatang patulunan keti Betis i Santiago Mayor. At ban kanita, maging tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Sisian ta lang ngeni ring kekatang kasalanan, at anyawaran tamu ing maragul nang kapatawaran at pakalulu ning Dios. Ginung Jesus, ikang pepakit kekami king dalan papunta king Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, ikang minie kekami king pamamatula ning katutuan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mayap a pastul a tatayid kekami king alang anggang bie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, dinan meng tetagan ing kasalpantayanan mi, at gawan meng kawangis ning kasalpantayanan ning nuan a apostol Santiago king bugtung a anak mu. Ipagkalub mu naman sana, alang-alang king kayang pamamilatan king kapulungan mu, maging metung yang mabie waga ning kaligtasan para karing sablang tau. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kanita mu ring panaun a ita, masakit ya i Aring Hezekiah, at digsu ne mete. Delawan neng propeta Isaias a anak nang Amoz, at ngana keya, Sabian na keka ning Ginu, king ayusan mu na ing sabla, uling e na ka mipaldan. Isadya mu na ing sarili mu king kamatayan. Minarap i Hezekiah king pader at menalangin ya, ngana, O Ginu, e mu sana kakalingwan king suyuan da ka king ismung katapatan at kalausan a lub, king parati kung pamagkapilit daptan itang buri mung parapat kanaku. At menangis yang kapait-paitan. Inutus na kanita ning Ginu kang Isaias king magbalik ya kang Hezekiah, at sabian na keya ing anti-kanti, Aku ing Ginu, ing Dios na ning pipumpunan mung i David. Dimdam ku ing panalangin mu, at ikit ku ing lua mung tinulu, paintulutan da ka pang mie kilub na ning 15 banua. Iligtas da ka at iting siudad ning Jerusalem king ari na ning Asiria. Isundu ku ing pamaglualu ku kaniting siudad. Sinabi nang Isaias king ari king patapal neng dildak a bungang higera ing kayang tigsa at mipaldan ya. Kanita, kitang na ning ari, Nanung katunayan ing aibie mu king aku malyari ku pang milub king templu ning Ginu? Nganang mekibat Isaias, Dinan na kang tanda ning Ginu, ban patutuan king tuparan na ing pangaku na. King instrumentong panyukad oras a pepagawa nang Aring Ahaz, paurungan neng balitang ning Ginu ing aninu na. At migbalik yang 10 balitang ing aninu na ning panyukad oras. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu. Miligtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Ulitan taya pu. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Bala ku lungub na ku king kayarian da ring mete, at e na ka mibawi lipat ning atyu ku pang kalibutnan ning bie. Pakibat. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Bala ku keti king yatu, yatung panuknangan da ring mabie, e ku ne malyaring akit pa ing Ginu, o ning ninu pa mang taung mabibie. Pakibat. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Mepatlud ing kakung bie at miyangganan, mengari ya king toldang bigbag da, anti ing imalan a ginabak dang leko king pipanablan. Pakibat. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Ginu, mie ku para keka, at bukud mung keka, ulan mu ku at pabustan. at pabustan mu kung mie ku. Pakibat. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Ing amanu ning Ginu mabie ya at darapat. Balu nang panuyatan, pati na ing lihim nang pagnasan at isipan ning tau. Ing Ginu manatili kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Misan a aldo ning Sabat, maglakad ya i Jesus busal ning asikan trigu. Meranup la ring keyang alagad, inya migmula lang menakdut trigu at saka ra gigutan. Inyang ikit da iti ring Pariseo, ngara kang Jesus, "Alben mu ing daraptan da ring kekang alagad. Yan babawal ning kekatang batas king aldo ning Sabat." Nganang mekibat Jesus, "E yu pa wari abasa ing depatan nang David, inyang iya ampon ding kayabe na meranup la? Linub ya king bale ning Dios, at iya ampon ding kayabe na mengan la king tinape a midaun king Dios. Labag king batas ing mangan king tinape a ita. Uling bukud mung ding saserdote, ilang ating kapaintulutan mangan kaniti. E yu mu rin naman wari abasa king batas nang Moises, king neng aldo ning Sabat, ding saserdote king templo, e la tutupad king kautusan tungkul king Sabat, makanyan man ala lang pakibatan? Ngeni, sasabian ku kekayu, atyu keti ing metung a lalung marangal kesa king templo. Nung tune yung aintindian ing kalamnan da reting amanu, pakalulu ing buri ku, aliwa ring ain sakripisyu, e yu la sana inatulan ding alang kasalanan. Uling ing aldo ning Sabat, atyu king lalam nang upaya ning Anak ning Tau." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a sisilim pu kekongan. Kumusta na kayu pu? Paki-greet yu pu reng kasiping yu. Mayap a sisilim. Mayap a sisilim. Atyu tamu pu king kadua nang aldo ning kekatang pamagsadya para king kapiestan na pu ning kekatang patulunan keti Betis, i Santiago. Pakalulu, ngana ning Ginu, ing buri ku, Pakalulu ing buri ku, aliwa ring ain sakripisyu. Lawen taya pu ne, pigunaman taya iting amanung gingkas na ning Ginu, kapamilatan na ning Ebangelista San Mateo. E wari pu manalbe kayu pung pelikula? Malbe ko pung pelikula. Nanu pung paburitu yung genre na ning pelikula? Keta kayu pung rom-com, romantic comedy, keta kayu pung historical, keta kayung K-drama, nanu? Buri da pu kanu retang migigera, nanu pu, sci-fi, makanyan. Retang ating gera. E, actually, inyang anak ku pu, ne, matutula ku potang makapanalbe ku pung pelikulang tungkul keng gera. Ne, itang makananu lang gawang planu reting metung a grupu laban king metung a grupu, ban kanita asambut da la. Metung kareng pagbiliban ku, ya pin itang camouflage ngana. Ne? Nanu ya buri na sabian ita? Mag-camouflage la kanu rening sundalus, limbawa, ken lang gubat, o kaya ken lang lele ilug, mag-camouflage la. Ban kanita, e ro akit, makasalikut la, atin lang advantage karetang kalaban da, o limbawa, makakera la kanu king dikut, ne? Kaybat makatambunan lang dikut. Potang lalakad no kanta reng kalaban da, e da pala balu ding dadamusakan da, yapin na pala reng karelang kalaban. Saka da na la pamarilan, ne? O, makanyan itang camouflage, ne? At nung lawan yu pu kareng animalis, atin mu naman atin makanyang kakayanan kareng animalis, lalu na pu reng, ala ko pu sese karete, ketang iguana. Ina ko pung iguana, king kaye, dayat, o kaya king gubat. E wari reng iguana, potang mipakat ya king kule brown, maging yang kule, mipakat ya kule green, maging yang kule, mipakat ya king malutu, maging yang Makanyan la reng iguana. Ne, ban kanita, e da la agad akit ding karelang prey. Prey. Detang, halimbawa, kaya yan, salagubang, o ne, o kaya, nanumang insektu, uling makanyan la pu reng kakanan da retang butiking iguana, ne? Ban ta e la agad mayakit, ban kanita, manikwa lang pamangan da, ne? They blend with nature. At king dimdam tamu pung ebanghelyo, atin mu naman makanyan a tau, ne? King ebanghelyung dimdam tamu ibat kang San Mateo, biasa la kanung magbalat kayu, biasa lang salikut, biasa lang mag-fake. Atin la kanung cover up, ne? Nya pin sinabi ning Ginu, "I desire mercy, not sacrifice." Mas buri nang ipagkalub tamu king Apung Ginu ing pakalulu kesa karing ain sakripisyu. Makanyan pu ing gagawan da reting Pariseo, reng Saduseo, deng eskribas. Mamampang lang sakripisyu king templo, metung a masanting a larawan, ne? Metung a tau, mamampang yang ain sakripisyu king Ginu, kasampat a akakit, ne? Metung kang tau, nanu man iting pagkalub mu, babie mu king Ginu. Dapot king aldo-aldo dang pamibie-bie, they use their power, they use the law in order to destroy other people, in order to exploit other people, in order to show to others that they are superior from anybody else. Wa, mamampang lang sakripisyu king Ginu, dapot ing karelang pamidapat-dapat e makatugma ketang karelang gagawan king templo. And Jesus quotes, sabi ku pin, deting amanu na ning propeta Hosea, "I desire mercy, not sacrifice. Burnt offerings mean nothing if you do not practice the mercy of God. And the mercy of God, according to Walter Kasper, is the care for humanity. Ulitan ke pu, nganang Walter Kasper, metung ya pung teologo kardinal, the mercy of God is His care for humanity. Ing pakalulu ning Ginu, ya pin ing masabal na king balang metung kekatamu. O yan, ing pakalulu na ning Dios. Caring for others, loving others, treating each other with high dignity. Loving, caring, and treating each other as would God treat each and every one of us. Burnt offerings mean nothing. Ing pamamunta ta pisamban alang kabaldugan. Nung kalwal tamu, kagulut ta king pisamban a ini, e tamu tutuparan ing kaburian na ning Dios. Nanu pu ita? E na ku mumunta pisamban, gawa na ku mung mayap. E na ku sisimba, mangadi na ku mu king bale, gawa kung mayap, pwede na pu ita? Kareng mengalabasan a dalu baryu, makanyan, ale? Ala no man siguru kanung gagawan kasalanan. Nya pin potang tinuknang nong titigtig reng musikus, kayatad nang Santiago kareng bisitas, ditak-ditak, mamanuli na la. Makanti ta ba ing buri nang sabian ning Ginung Jesucristo? E ta na kanu, e ta na sisimba, gawa ta nang mayap, gawa ta na mung charity. Ali pu, mercy is higher than sacrifices. E na buri sabian, lako mu na ing sakripisyu at mercy na mu ing gawan mu. Ali pu, it is a level by level following of the words and teachings of Jesus. O nya pin, ne, bisa man gagawa tamung mayap king pamibie-bie tamu, e ta pa murin kakalingwan mamayin sakripisyu king Ginu. Kasabian na ning Ginung Jesucristo, mas matimbang ya ing lugud king kalupang tau, ing malasakit king kalupang tau, ing masabal king kalupang tau, kesa kareng dakal a kwalta a pagkalub tamu't yayain keng pisamban. Mas matimbang, pero e na buri sabian ala nang ulaga ing babie tamu kening pisamban, ing gagawan tamung kapanyamban king Apung Ginu. E wari pu king psychology, atin la pung ausan ngeni, ne? E ku pu balu nung meka-apanalbe na kayung documentary o kaya movie tungkul kareta kanung dual or split personality. Dual, split personality. Alimbawa pu kanu, metung yang katawan, e? Kaybat atin yang aduang pangatau. Mekapanalbe na ko pung makanyan. Metung yang katawan, pero adua ya pangatau. Neng abak, lagyu na George. Pero neng bengi, lagyu na Georgina. O, dual ampong split personality. E na balu nining George nung ninu i Georgina. Makanyan ya ing dual split personality. Atin yang aduang pangatau ing metung a katawan. Neng kai e ya mu dual, atin pang triple, quadruple, ne? Pero atin ko pung mekadapanalbe nang makanyan, dual split personality. And I would like to remind you, we cannot have this dual and split personality before God and His people. E pwedeng maganaka ka potang kayarap me ing Apung Ginu. Kaybat potang makagulut na ka kaya, kanita na ka gawang kalapastanganan. We cannot have two personalities in this life. Dapat metung mu. Nanung papakit mu arapan ning Ginu, yan mu naman sana ing pakit mu king kalupang tau. Aliwa potang atsu ya ing boss, karin ka masipag. Dapat masipag ka naman potang makagulut la reng boss. Aliwa itang atsu la reng boss, magpasipsip ka karela. Dapat magpasipsip ka naman kareng pakakalulu, kareng mililele, kareng alang ala. Makananu kang magpasipsip karela, pakit mu nung ninu ika, bie mu itang tutung ika. Makanyan pu ing gewa nang Santiago, nya pin inaus deng Son of Thunder. Ale, migpakatutu ya ketang natural kaya. E wari, anak nong Zebedeo ren. Ninu pu ing kapatad na? Atin yang aduang account reng ebanghelista tungkul karela. Nya kanung ilang mismung mikapatad, linapit la king Ginung Jesucristo, "Paluklukan mu kami king kekang kaili ampong wanan." At atin pang metung account, i Mara ing linapit king Ginung Jesucristo, "Paluklukan mu rin ing anak ku king kekang kaili ampo pang wanan." Before God, they appeared holy, not in a split way. Ne? Minarap la king Apung Ginu, pepakit da nung ninu ila, at makanyan mu naman ing pepakit da king kalupa rang apostol, kalupa rang tutuki king Ginu. They became true. Ne, meging tutu la. Arapan na ning Dios, arapan na ding kalupang tau. Ita mu man, we are challenged by the gospel to remain true. Maging tutu arapan ning Dios at arapan da deng kalupa tamung tau. E tamu papaburen mikadwa tamung lupa. Maganaka ka arapan ning Dios, marok na ka man kayarap mu keng kalupa mung tau. Lupa kang mayamu arapan na ning Dios, pero potang kayarap mu ring kalupa mung tau, tiktak ka king kaslam a lupa. Nya pin, paganaka kekatamu, ne? E tamu magbalat kayu, e tamu sasalikut nung ninu ing tutung itamu, nune pakit tamu itang pakalulung anyawara na ning Apung Ginu, kabang itamu, sundu tamu ing kapanyamban at kasuyuan keya. Kalupa nang Santiago, the patron of pilgrim people. Dela na karing dakal a tau itang tutu nang lugud king Dios. Itang lugud a pepakit na king Ginu. Ya mu naman ing lugud papakit na king kalupang tau. Amen. Ngeni kapatad, manalangin tamu king Ginu, ban pakiramdaman na la ring kayaduanan ampon kapagnasan ning balang metung kekatamu. Ngatang manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, lingapan ne sana ing kabilugan a tau, e mu ing keyang kaladua, Nune pati na ing keyang katawan, abe ye na naman ning Dios king tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ding bansa, lingunan da sanang masalese ing kalusugan da ring tau. Bilang metung karing manimunu rang katungkulan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kayanakan, e ro sana abusuan ding karelang katawan, kapamilatan na ning kakulangan pamanudtud, pamanyubuk karing makabawal a panulu, pamaglasing, pamagsapalaran karing sakit a malyaring iwasan at aliwa pa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamu ngan makatipun ngeni keti, aduan tala sana king Dios ding kekatang katawan at ding sabla rang pangimut, ba nong agamit para king keyang ikaligaya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing panalangin ning manigapu mung balayan. Tingiran mu ing kayaduanan mi, at ipagkalub mu sana keka kalub kapamilatan ding sarili ming sikanan. Iti aaduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ing kaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, lalapit mi la keka deting ain mi, kaniting kapigaganakan kang Apostol Santiago, alang-alang king kayang pamamilatan, makapibie-bie ke sa agpang king ebanghelyo nang Kristo, at makasaup mikalat king kasalpantayanan kaya. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da ka, king sablang penandit at numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uling birian meng tinatag ing banal a kapulungan mu, babo rang pundasyun ding apostol, bayang manatiling pekawaga ning kabanalan keti king yatu, at payabut no karing sablang tau ding kasulatan a makauli banua karela. Uli nita, ngeni at anggaman kapilan, kambe ring sablang anghel, makisanmetung kaming daralit mipnung katapatan keka at ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at dayun a kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at dinuang ne karing disipulu na, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan, mangan kayu kaniti, iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, sibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, at dinawang ne iti karing disipulu na, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan minum kayu kaniti, iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo 14 ing Papa mi, Florentino ing Obispo mi, Paciano, kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalu na i Among Elo ing kekaming kura paroko, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe na ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing esposo da, kayabe ring nuan a apostol, lalu na ing patulunan mi i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, angga man king alang angga. Ngeni anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tang atsu banua, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, habang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing panansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni yampang tamu king balang metung ing waga ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasme ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, ngening tinggap mi iting sakramentong pawaga at pasaring alang anggang kaligtasan, king pamagmasusi mi king kapigaganakan kang Apostol Santiago, magsilbi ya sanang makasaup kekami king kasalukuyan at king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Payap a bengi pu kekatamu ngan. Viva Apung Tiago! Pasalamatan taya pu ngeni ing menimuna king banal a misa, kaniting kaduang aldo nobenaryu parangal king kekatamung patulunan, i Santiago Apostol. Ing kekatamung parochial vicar, Reverend Father John Paul C. Morales. Palakpakan taya pu. Among, dakal pung salamat king kekayung pamanimuna kaniting misa. Dakal pung salamat, Among. Pasalamatan tala mu rin pu ding migdaun kaniting kaduang aldo ning novena. Barangay Santa Ines, Apostolado ning Panalangin, ampon Holy Face of Jesus. Palakpakan tala pu. Bukas pu, July 18, aldo Sabado, ding magdaun pu apin ding makatuki. Barangay Santa Ursula, Legion of Mary, ampon ding Children of Mary Immaculate. Mapilan pung kapabaluan, antimurin pu misusundu ya ing kekatamung novenaryo, itang alas 4:30 ning gatpanapun. Tuki ing banal a misa, itang alas 5:30 ning gatpanapun. Karin naman pung bisang maglimus novenaryo booklets o ding kalipunan ding panalangin parangal kang Santiago, malyari tamu pung maglimus king kekatamung opisina a mamalagang 100 pesos. Ibat naman pu king kekatamung opisina ning parokya, karing pung pabinyag king daratang a kafiestan, July 25, 2026, aldo Sabado, malyari ta na pung palista king opisina ning parokya. Atin tamu din pung mass wedding king daratang a October 6, 2026, aldo Martes. Para karing e pa kinasal ampon bisa pung kasal, malyari tamu pung makipag-ugnayan king opisina. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu ngeni at parangalan ing kekatamung patulunan, i Santiago Apostol. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu at ingatan ning mayupayang Dios, sa mering kekayung pamilya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan ban luguran at suyuan ing Ginu. Salamat. Salamat king Dios. Apung Tiago!